Ia ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, na iwatiwati ni wasewase ni a Dredre Ga Mo Cegu ena Vakadromusiga ena yakavi vinaka nikua. Au sa sureti rau tiko na turaga oqo, sa kavica vata ni neitou Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sega ni dua vei kemudrau, bau vakaio mada ga me tou veitomani tu na waqa levu na MV Bogi Keiko. O, baleta na waqa ni veivueti, ko na veivueti. O keda qo da cakacaka tiko mai na dua na vanua ni cakacaka, e tu na gauna ni noda cakacaka. Io. Oi, na veisureti. Qo sa veitalanoa sara tiko ni vanua. Sa kanakana qo, qo na veisureti, vakaveisureti tu levu ni qo. Na kabani e kila ga o Michael Radu e cakacaka, ena saumi koya tale ga mai na 2 ga kei na 7. Qori ka dina. Na cava tale mo lai cakava? Na cakacaka ni loma, vacava mo cakacaka ni loma? Vacava mo lai cakava tale na 7 kei na 12? Mikaele, na aua ni veiqaravi ko a kerea qori me keitou join yani kina, yani kina. Join. Na join yani kina, na gauna qo sa dau tukuni kina, iwase kina na me kei na sipi. Sa na veiqaravi na me kei na sipi sa na suka. Ei, sa vanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vakarau mai cava tiko na porokaramu qo, keirau na vakarau ni toka ni qo, rau sa vakarau, drau lai grog. Vakadua, au sureti mai tiko me keirau lako dua na gaunisede. Qo na nodratou gaunisede na Old Scholars ni ACS. Sa dina. Oi, me kani cava na ilavo? Kani OG. Au ni dau sureti dua na ka vaqori. Au mo dau kila toka na inaki ni gaunisede, na ilavo ena rawa kina. Me kani cava? Qo na nodra sagai na, ni sa baci caka tiko na zone. Right. Na vakabula tiko vei na veikoronivuli, ra caka zone tiko loma ni macawa qo. Donu vakavinaka. Triple N, e? Triple N. Triple N zone. A nodra veivuke na kena qaravi o ira na gonevuli ni ACS ko ra cici na yabaki qo, ena vuku ni Coca-Cola, vavarau. Sa ra vavarau tiko kina qo. Au sa qai kina nikua. O ni makutu. O koya makutu ga. Se daru lako i Arkes All Boys. Tukuna tiko na macawa sa oti nomuni yali mai ni dau pick-taki kemuni tiko na motoka. Na cava qori, na tamata sobu. Ko na nomuni yali sega ni tiko na macawa sa oti, tukuna o koya. O, au tiko dua na ka tiko o koya. Au dau kauwai tiko ni dua na motoka dau mai pick-taki kemuni tiko. Au dau via raica tiko o cei e draiva. Baleta ni o mai pick tiko o koya, o draiva ga e gole tiko mai, au sa qai dau via raica tiko e yalewa. Io. Se tagane. Iloilo loaloa. Qai butu tiko na iloilo. Raica, raica, raica. O cei dau mai pick-taki kemuni? E, drau vei, sega baleta ni dau tukuna o Ben. E, sa baci vinakata sara tiko ga iko me sa toka tiko mai vale au katakata. Sega, sega. Au sega ni vinakata, sega. Au tarogi koya mada ga vakadua. E, na nona vakamacala o koya na siga. Io, baleta o Ben, na nona me keirau mai start na bogi kei ko tukuna o koya. Ni drau yadua ruarua na motoka. O yau na motoka. Drau via tini Ben. O yau na motoka mai pick-taki au na taxi sara ga, au sauma ga au vakadonu lai drau vei vale. Io, ouch. Io qo. Io. E motoka private. Io. E iloilo buto. Io. E dua ga e votu. Tasua na muri qo na drau. Na taro levu ena via tarogi tiko ena yakavi nikua. Right. O cei ko dau mai vei pick-taki? O cei? O cei sara mai? Sega ni dua. Sa, o koya sa via tukuna tiko, ia rere tiko. E sega, e sega ni dua, o cei mai pick-taki au tiko? Kemudrau vakacava tiko? Ia vakadomobula tiko na nona vakarau qai qori vua na ACS. E sega ni vakai ira na draiva me ra tiko vei ira na motoka. O ira qo era lai vei pick-taki. Qo. Vei pick-taki. O cei me pick-taki? E mai. Io, au kauwai tiko vua na motoka ni a ko dau me pick-taki au tiko. Ni iloilo buto. Iloilo buto. Motoka lolo. Au sa qai dau via kila tiko o draiva e tagane se yalewa. Ena tagane mai. O se tariki sara ga ya. Tu mai vei. Ko rua bilo balu. Ia, sa vanuinui vinaka tu vei kemuni na veiwekani, na motoka dau mai pick tiko so na gauna. Io. E a dua na cauravou ni Vanua Levu o Vagauna. Sa dina. Vakabula tiko na vuvale Vagauna vei nana tiko sara mai Merika. Dau sarava tale tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Koya. E a na motoka ni nona sista o Vagauna e tiko i Nabua. Io. E dau vanataka tiko na cauravou ya. Sa dina. E ko me dau pick-taki kemuni tiko. Dau keirau dau vanataka tu na motoka, e. Dau mai pick-taki iko Vagauna sa qai kauti iko sara i vei? I vei? E kauti au tale i vei, i Newtown mai. Sa au vakavinavinaka ni sa tukuna na yaca ni draiva. Io. Sa pick-taki iko, na taro levu tale. Sa qai kauti iko sara i vei o Vagauna? A kauti au sara ga i Lami Rubbish Dump. Lai sova tu kina. O cava ko na turaga ko a, cava qori? Ko na turaga ko a vodo qo na container, me vodo vakailewa na cava na yacana qo. Stowaway. Stowaway. Io. Ko qai mata mai o koya sa mata tu mai na rubbish bin i Lami. Iko vakasama talatala na? Rubbish bin mai Lami. Rubbish bin se rubbish dump? Rubbish dump. Iko vakasama talatala na sega? Au sa guilecava na. Qo dua na turaga vei kemuni na veiwekani, a. E saga me stowaway. Dua na wekana e job tiko i na port qo i Suva. Right, right, right. Sa qai sasaga tiko me stowaway, sa qai rau veitalanoa kei tavale na vaqo tavale raica. Taimi qo ke mo lako mai kina, nanuma tiko na container ga qo mo curu kina, na ka kece sa tu i ka na wai, dua me mo tavaya 40, me vata kaya na kemu chow. Bisikete. Drau tavaya 40 na rama. Io, me vakatakatai koya tu ni na vakarosoko i Amerika. O kemudrau, drau yaco ga ena one container, drau sa tuvulaka na mama. Tuvulaka na mama, sa on toka koya na dry qo. Sa lako, lako. Kania kece na chow me oti. Lako tiko se kele tiko na qo, sa vakila koya ni sa tekivu toso na qo, a kila koya. A voleka i Amerika qo. Ia, na kube lako tiko yani qo, ni sa ni tavaya 40 ko duadua. Sa varu pasi sara na toba o Suva qori. Io. Qai dua na ka e leqa na waqa ni, na jini waqa. A qai tukuna o kapitani me lesu tale. Me lesu tale. Io. Sa koya na nona vakasama kece. Io. Sa Amerika. Amerika. Ni da dau vodo tiko na waqa, da dau vakila ni sa vakarau, sa take off, vata kei na vakarau kele na veisau ni jini. Right, right. Io, me vaya. Sa lai a kila ko sa kele Amerika qo. Ko nona cawiri mai na ka qo, sa nanuma sara ga o koya, sa voleka tu i Amerika qo, na waqa qo qai mai kele tu e sa i Lami qori. Drau ni bota, io. Io, kele tu i ka. Koya noka tu. Koya nona yadra tu ga mai qo, sa vakila koya ni sa kele tu na waqa. Yadra tu ga mai nona noka koya, e tuba ga na container, sa drau lade sa lako na qalo. Amerika qo. Sa lade i wai? Sa lade, sa qalo koya. Me yaco rawa ga e dua na vanua mamaca. Sa raica koya na vanua mamaca. Wai se qai, o na wai. A qalo, qalo, qalo tiko koya, voleka sara ga ni vaqo na matasawa me raica koya, raica sara koya dua na qase kumi vula. Biliga tu koya dua na trolley makawa, koya dua kaukaua tiko ga ni qo i rubbish, i Lami me ra dua ni. Bili toka, bili toka na. A kila sara koya qo mai Amerika qo. A kila sara, I might. Vavalagi. Sa Australia tale qo. E me va. Io, Australia mai Amerika. Hey, hello. Hello. Where is this? Where is this? O kaya ma bili toka na qase qo. Ai, drau. O kele tu ga qo na sovosovo ni benu i Lami. Nanuma koya sa Amerika. Nanuma koya sa Amerika. Se na raica koya na basi na soba, qai vaqo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. Sa vakarau mai cava tale na program qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Moni macawa balavu. Donu vinaka. Moni macawa balavu, da sa vakarau lakova nikua na macawa ni Siga ni Mate. Right. Meda na kila tiko na cava na ibalebale ni nona mai mate o Jisu Karisito, na tiri na nona dra, me bokoci kina na nomu ivalavala ca, io, na noqu vata kei na nodrau qo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. Qo nomuni itokani Mike Radua. E au Mike Galu. Rocks na buta, ouch mama. Ni sa moce. Ni moce.